Thessalonica vainima, visiono muita kiedavalu. Rejoice always, pray continually. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Amen. Fiba vai fa vesta tolu, o ko ma fei ngai mea ka tope ia kalaisi o kone fa malohi ia. Philippians 4 verse 8. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Amen. Looking back over my life, and I've seen how far God's brought me, so I'll never go back anymore. Been discouraged along the way, but He's been faithful, so I'll never go back anymore.
14, verse 6. And Jesus said, "For I am the way, the truth, and the life. No one else can come to the Father but through me." Amen. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall that He cannot move it. There is no storm too dark that God cannot calm it. There is no sorrow too deep that He cannot soothe it. If He carry the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. There is no mountain too tall that God cannot move it. There is no problem too big that He cannot solve it. There is no sorrow too dark that God cannot calm it. There is no sorrow too deep that He cannot move it. There is no mountain too tall that God cannot move it. There is no problem too big that He cannot solve it. There is no song too dark that God cannot calm it. There is no sorrow too deep that He cannot move it. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. I know my sister that He will carry you. 2 Kings chapter 17, verses 38 and 39. Do not forget the covenant I have made with you, and do not worship any other gods. Rather, worship the Lord your God. It is He who will deliver you from the hands of all your enemies. Amen.
Oi ko kainga lau mo menti pe me he me mai fa langi mau tona ha tau mo ful ka te fa manata pe nga hi to ni Heilala ko lo ko Heilala village ma mo me pe ho kainga ko weekend ni ta le mai ka to nga Heilala yo ko fa malo ia ko mo ka sa pa te ka fa tau ki programa lot ku mo fa ko to ko programa don ka mata sa pa te ba dok ho ko atu ba dok fa o sa pa te wa mo lau ka yo mo kainga Koi tutun be ai Port Authority ma ai be koi property ko nok tuai ai Heilala village o ku ai be hono ngai tutuni o fa ai be o be ni hoki ma utapaka i tu ave teniti ko ret pe me pote taulanga a ke mo me atu pe mo ki tu hai a o ma wa mo tapaka he na es hoko pe fangi fa tamaki he ni he tapaka he tau fa apa be ngai tutuni ai fetu ko no ku whakata mai ke tau ngawai aki he. Koi hangi pe ko klawe ane nai, o ka pau, ko praise and worship peni ko tau hao ina humo whawhetai, o ka pau ko mawhana, na ke tuu hake o hiva, kau hiva, aha mo haki pas. Koi wike kātoa ngane. Kaike, o toi pāsa tuki he Sisu ke Fetu'ungingila, malo.
Psalm 37, verse 25. I was young and now I'm old, and yet I have not seen the righteous forsaken, nor his children begging for bread. Matiu vai ni ma vestolu, ok monu ia nga vai vai, he oko nau tolo pule angai langi. Amen. Matiu vani ma ves ki ono walu, monu ia lo toma a he te nama mata ki o tua. Luak pita vai ni ma ves valu, le ope whawakai ko hi ko mau fili ko te volo. Ok alufano holo hange hala yone ngungulu one kumi pe ko hai hataha tene whawhapuku ake. Saam te o tā walu ves ulaki, mo whaftai ka si hova he ok lele ia ko uhi o tolonga o tai ngata a ini ala ofa. Whahawai ni ma ves woa, ko au koe alifa mo omeka, koe kamata anga mo ngata anga, koe uluaki mo kimui. Amen. Whahawai tolu ves ono tātaha, wakai o ko hao whakawawe, kuku ke mao ai o ke mao, ke oua na whaaho pale i hataha kehe. My hands are blessed. My legs, they are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs, they are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My head is the hands of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Say I cannot be down. My head is the head. My head is the hands of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Say I cannot be down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is
Lelea Sihova. Amen. Lelea Sihova. Mawai Be. Amen. Kora ke hanga ke toko taha ta whakipa ke tangai. Oku ke hawha ofa e fiafi koe ni. Amen. La mo minitsi i pepe a umai tau whaafelangi langi. E ke hiva tupe ngā hiva tali tali he kau hiva Fetu'ungingila. Te ola ma ki tautola ki verse fola koe ni koe same tol fitu verse raki ke tolu. Do not fret because of those who are evil, or be envious of those who do wrong. For like the grass, they will soon wither. Like the green plants, they will soon die away. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pastures. Amen. Sisu,
whakawhikilang langi en ko mea mai. Kora peka mo mea hake. Malo. Tapu mo e awhio tai ha mai e tau loto Tonga. Wa tapu at mo e hau e o tu Tonga, king tupo wono. Kau maa kuini o feina Tonga, kuini nanas pau. Wa tapu make he hedi, ki he whakawhakalangi. Princess Kalauni, Sinaitakala Tuku'aho. Pea mo e fui lupe o loto palasi. Whakatapu atu heini, kia leiti, mere, whakawhanua tue hangana, moho eiki. Whakatapu atu heini ki he eiki minister tak mamata. Pea mo ngahi ngau i ki muri. Whekita mo e loa utoka man. Whakatapu atu heini ki he kau konsela, mo kau whakafonga mai ngahi kau tahatokoni. Mi tō pureanga. Whakatapu atu ki komisiona polisi, mo kau tak ngā ue o pureanga. Whakatapu atu ki he whaiwhikau, pia pehe whoki ki he kau taula eiki o whunua koni. Mani i hoklava mai ki polklama o e whiawhini. Whakatapu atu ki he o kumea heni ai taine Miss Heilala o South Pacific, Josie Nichols. Mau me ai peho i kainga o ku lotonga whakarere ai whakahoka te programa e Heilala week. O sea tēnā wiketa, toi wiketa. Pea watu hena whakatapu ka ki mo taulu whawhangai whae, whawhangai tamai, mo ki mo taulu whanau o ku taulo nuku mai ki te nitiko ni. Ka atama mo tuani ki tataki a te tau programa o e whiawhini. Ka tau kamata ki peha lotu, ka whawhi atu ni a whaiwhikau. Pau vaati, misa stokai kolo ke kamata ki tau programa a ka lotu. Malo. Kole ke u whamalmalo at pe e tala whakatapu kakato. O e whanua mo lotu, ne kamata ke whiohi, ka kamata e tau whiohi a ke a tau lotu. Te lau at pe e ki vesi koini, te whakaongo at pe e vesi, ne whakafo mai i he kauhiwa. Whakalanglange po koini, ulak te Sinaitakala, wahe nima, taha no ke taha walu. Fia mauai pe. Lotu tae tuku, whawhetai i he mea kotoa pe, koe tuutuunia ai o tua ma atau tolu i a kalai Sisu. Ke tau lotu. O kulahi a Sihova, pe au tau ke lahi hono whakalangi i. E o tua mafi, o kuvela ho mauloto i he pōko ini. O hi ko loto maulalo, ai hou e ki, taine Princess Kalauni, Sinaitakala Tuku'aho. Kane mea mai, ke mau kau whakataha, i he whakalangi o e awhiona, i he pōko eni. O mau whamaoni, ki ngahi hiwa, whalanglangi aki a awhiona he pōni, o kai toi ai ha tatau ia o e awhiona. Mau lau monu mo tāpu aki, i he pōko eni,
Koe whainga maari e omi e he awhiona. Ke mauhie ni o kau whakataha. He hiki ai pē, ke maolunga wafa, maoni oni o e awhiona. Ko ui ke mahuinga e ni ki Tonga. Ko ui ke fia. Pea umai ki he pōko e ni. I mamani ngai aho ko ni. O kuia ngai fonua. O kuna nofo tairiri. Mo mana wahe. Ka ko Tonga. Ponia. O mauhiwa. Mo haka. Mo whakahiki ai awhiona. He kumau ilo. Nai tonu. Ai tuku whanua nai whai. Haa mohe o fo. Ma kehe at peia matoi whanua i mamani. Ko Tonga. Na nau whiri ai awhiona. Kene tauhi ho mau ki whanuani. Mga tuongai e mau hao. Mga tuongai e mau fia. E ngai whanua lahi. Ko ngai katoanga peheni. Polisi mo sotia ata aloto. Ko Tonga. Mau tau ataina. Fia ho mau loto. Hange ko ngai mea hoko he wike ko e ni. Mau haka mau tol mohiwa. Tapa moho o afio. Mau e ngahi pola. Ma kehe pe a Tonga ia. Ta mau alu tau ataina. Taku tau mo ki mau tolu. Ke mau fia. Pe au ai tuku e mau whakalangilangi i ai afiona. He koe monu e nia. Ma kehe ia me hatoi whanua i mamani. Kai ke a mau mea malu ia mau tolu. O kai ke mau toi vei ua. Koe malu taha. Koe futou kup vai whakamo ui o e awhiona. Koe au ne puke a Tonga. Ai nai tuku atu ki ho o awhio. Pea kui kai ke mau toi vei ua. Mau i heni he pōko i ni. Ke whakalangilangi i ai awhiona. Ko ia mau whakawhe i ai awhiona. Hoko mai he pōko e ni. Hoko mai o skaina. Whakamalu. He whiohi. Whakahoko he pōni. I he hou e iki. Kau mai kau taki. Mo hakaristiane. Kau whataha mo e mau kau talavou. Mo e whine mui o au ke mau whanau. Mau loto ke hoko e pōko e ni. Mau o ngoi longolongo o tua mea kotoa. Heu kai ke mauri e kina. O kui heni a awhiona. O hange ko ho palo mesi. Ka whakataha peha toko ua pe toko tolu. Iho hua wha. Tike iai koe. Mau whakamalo. Ho whieha e lea. Ai whiohi e pōko e ni. Paku mau lau tāpuaki mo monuai. Ko iau mau tuka kato atu ki ho awhio. Ai hou eiki. Kau mai polokalama o e pōko e ni. Hoko atua e koe. Whakahoko ai polokalama ke mau o ngoi. I he pōni. Longo o tua e mea kotoa. He kui kai ke mauri e kina. Eiki. Koe lotu ia. Moe amanaki lerei ki ho awhio. Mau kore katoa ngai me ani. I e huafa o Sisu kalais ko alo ka ko mau whakamo ui. Amen. Whakamalo at ke whaiwhikau no tataki mo kamata i matau polka ma ke lotu rei o e whiawhini. Tahine whalanglang tuku pe mua ke motuani, i motua maufanga pe fua whatongia e pot ngā tak mamata ke whakatau kei atu whakahoko atu e tau polokalama. Koe tau polokalama koe ni, koe polokalama Arise Tonga pe kou kuloto ke u
O te whakakoko ka tuku ki a Jesse Pema, ke ne whaiaki a rea taritari a Polkalama ko ni ka tau tok hoko atu. Malo. Pawhetai he iki. Ko raktuku ha koloria ke tua ko tau tamai, mono alo ko Sisu kalaisi. Me fio he lau mare manu ni ho tau loto loto nga. Fufanga he whakatapu ko o siawhaki he taki. Ko ia ko e Polkalama ko en Arise Tonga, ko tuu ke utari tai lelei mo tolu he wafa tau e ko Sisu kalaisi. Pek tai lelei e tahine whakawhela whalanglangi. He whiawhini. Lau tāpuaki, whonua, lau tāpuaki pia moe kakai karisiane ko toa piho tau whonua he whiawhini. Ko ngā koe Polkalama ko ni koe tau he ni, koe hike huafa ho tau eiki. He kukei maalunga taha pe ho tau eiko Sisu kalaisi ho tau whonua. Pa koe pōne koe pō katoanga, koe mea tau he ni ai. Talamai he wholofola, ulakalo ni kāri wahe ono, wahe taha ono vesi. Ua whaa ke he wanima. A au ke ngahi pure a ngaha no gloria. A ene ngahi ngā au e whakaofo ke he ngahi whahi ngā. He oku lahi a Sihova. Pe au totonu ke lahi hono whakamalo ia. He oku hulu hono nge ia. I e ngahi o tua ko tope. Whiwhi tau awa paspas ke iki he kia whina. Whamalo lahi ki he mau e whainga Maria hono omi he takmamata. Whamalo ke minista. Tapi he ka... ka tevita, ka Miriami takau, mau e whainga Maria ke omi, ko whai Polkalama fo ou. Whia mau ke whakarele he lotonga koe e wike Heilala, ke ka mata aki ai whakik o tua, pia to koko ati e tau ngahi whatongia. Pako whamalo lahi, ha mea tau whai he pōni, tau whai peke langi ia o tua o whātu. E whakamari ko ni ko ratu ki he kauta e Sisu ko Fetu'ungingila. Mit pe hongo fulu, tataki mai tau Polkalama haka praise, worship, pe toki, pa ko ratu ki he ni ukau mai ki Polkalama ke mauki hoko hoko. Osi pe tau praise and worship, te tau hoko hoko atai dewa tau Polkalama. Ata pe ko mo mea hake ki homo, mea hake ke mo hiva, hake ko e lai ataritari, ko tau i he ni ke hiki ake wafa tau. Eiki, ai whakawhiewhi ai. Amen. Ka tawha more ko korat. Ka tau mea kātoa ki o lona ki tau wale. May I please kindly ask us all to please rise to our feet. This is a moment of praise and worship because of the King of all kings and the Lord of all lords is in our presence tonight. Psalms 34 verses 1 to 3. I will extol the Lord at all times. His praise will always be on my lips. I will glory in the Lord. Let the afflicted hear and rejoice. Glorify the Lord with me. Let us exalt his name together. Amen. Whātāpe taim koe ni, ke tau hiwa, tau me e tau lele, tau whawhetai he koe o tua, tau tahi ki ai koe o tua lahi, o tua i on mo ui. Amen. Oku fie fia hoku loto, oku fie fia hoku loto, kohi koko. Oku fie fia hoku loto, oku fie fia hoku loto, oku fie fia hoku loto, kohi koko.
hata hata tambo sisu ikai hata hata tambo ya ikai hata hata tambo sisu ikai tatambo lue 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 iheni hena kumi kumi iheni hena tapoki tapoki iheni hena ikai tatambo lue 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 iheni hena kumi kumi iheni hena tapoki tapoki iheni hena ikai tatambo ya. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. I'm gonna say to the mountains, move. I'm gonna say to the mountains, get out of my way. I'm gonna say to the mountains, move. I'm gonna say to the mountains, get out of my way. I believe, yes I believe, yes I believe. Deu aeva mo sisu e pukahiba. Deu aeva mo sisu e pukahiba. Tere malava, tua malava. Deu aeva mo sisu e pukahiba. Deu aeva mo sisu e pukahiba. Tere malava, tua malava. Deule ke mounga hiki. Deule ke mounga mabahe meho kuhala. Deule ke mounga hiki. Deule ke mounga mabahe meho kuhala. Tene malava, tua malava. Deule ke mounga hiki. Deule ke mounga mabahe meho kuhala. Deule ke mounga hiki. Deule ke mounga mabahe meho kuhala. Tene malava, tua malava. Lele mai, lele mai, lele mai. Que tal lele que é tua? Lele mai, hallelujah. Lele mai, lele mai. Que tal lele que é tua? Taolunga mai, taolunga mai. Que taolunga mai, taolunga que é tua? Siva mai, siva mai, siva mai. Que tal siva que é tua? Lele mai, lele mai. Que tal lele que é tua? Hallelujah, Sisu, maloka te koeiki. For you alone are worthy to be praised, Lord God. We come into your presence tonight, Lord God, only to exalt and to uplift your mighty name. For you alone deserve all the glory and the honor, Lord Jesus. Hallelujah. Malo Sisu, he ofa me Mexico, que flaki maki mato. Hallelujah, Lord God. Jesus. Malo Sisu. Sisu, ikaya to etaha, etatau mokoe, etatau mokoe, etatau mokoe, etatau mokoe.
Just as your songs and psalms have said, there is no one else like you, Jesus, that is worthy to be praised and to exalted on high. Hallelujah, Lord God. This is our prayer and worship unto you tonight. Amen. Hoi mo kainga o lere foke pol kalama sumpa he ne bongbongi ko ilo lava ipe mo sumpa he praise and worship ko ni he fiafini kai ke ka ku fa hoko atende ai pol kalama ko e rocky itemi ko api for all college brass band pe ku he ni ai pe mo pure ako ai up for all father e kwasimano mo pasi mai ai ka ta up for all brass band Ihe te umai ti ma fo ke lava make Stacy ko hok ma ko wike osene wike uraki fo ke ka Tonga Heilala o fa ia pe ngahi poka manga maheni he kuohiri ka o ku ta mon uia hu mai a Fetu'ungingila ta takia ta poka ma pohiva o wike Heilala o tauni ma mo mea ipe ngai whakatamaki ko tau si tu atu me ai mau inga pui ke tau foki ke eiki he ko tau hanga ko osa te covid tau ikuna e covid ikuna ia tu mo mofu ike mo tsunami mo nga fi o ku tau ke ma upe mana va moi pe o tau eiki ke tau hiki e poni he kai ke ko ku tu ka teni ke kau ifia up for malo
Mahalo. Pamalo ten ki pure ako apfou mo e kauhiwa whanau ako. Toi paspasi i mai e kauhiwa. Kai tem tika ua, ko hako peni he timi a Sisu ko e Fetu'ungingila, ko ratu ke mo lama mai ke Stacy, mahalo. Te at pea kore tene ka inga ku kei tu a teniti o kei ai pese au ata he lota teniti ke mo lava mai ki loto. Mahalo. Kololia ke ho tua ko tamai mo e alo mo e lau maali e maa oni oni. Ai au awhio I ho tau loto loto ngā he fiafi ko e ni. Ka ata mua pe mo au ke hufanga te he ngai whakatapu ko whaian me mo ani. Ka ata mua mo e platform Sisu ko e Fetu'ungingila. Ke mau kau whakataha I hono hiki ai huafa o tua. I he hiva mo hono whakalangilangi. The song choice for tonight is titled Koeola o Tuku'aho. It's focused on an event that all Tongans have terribly encountered and witnessed on January the 15th of 2022, where we all lost hope to see another day, to see the face of our dear loved ones. Ka koe uhi ko Tuku'aho a siausi tupo uluaki, nai Hawaii a Tonga, me he terrible incident nai hoko. The song tonight says, Tonga, tau tu'u o hiki ai huafa oi o tua. I hope that you all will be blessed with tonight's song. Amen. Test, test. Tulo kau hualela aki ye mai moa e ulu aki fa. Pauano ikai te kengalo ae tala ne whakaotua. Ula
Ko te whakma paspasi ki kauhiwa e Sisu koe Fetu'ungingila. Hange pe ko gawe ne nai hoi kumakan mo fua petu ki o lunga mo paspasi. Koe hoko hake koe siasi Tongaho eiki. Ko rat ke he kauhiwa e siasi Tongaho eiki ke mo lava mai ki mua ke Stacy. Te utukau tēni ke whafofonga e siasi Tongaho eiki ke lava mai ki mua mao. Whātulau atu, tahine whawhalanglangi o e whiawhini, tahine prinsesi, Sinaitakala Tuku'aho, kau maa fui lupe o le topalasi. Kole ke mau whanga, i ngahi tala whatapu ko toa pē ko osi, no au whake atu mei mua ni, ka tā mōku, ke whakatau kei atu a hiwa, te mau whahoko i e whiawhini. Ko ki mau tolu, ko e whiohi anga whakalau maalie, ka koe tau tupu e siase o Tonga. Mau lele mai i he whiawhini ke tau kau whakataha, una whakalanglangi a eiki. Ko hiwa te mau whahoko atu i he whiawhini, o kune pehe mai, whakamalo, ho whawhetai ki o tua. Hulu i e sāme te au, pe e swā, hui ono ngahi matapā mo i whakawhetai, pe ono ngahi loto a mo i whakamalo, mo i whakawhetai ki a te ia, pe whakamalo ki ono huawha. Mo mea mai peki ai.
Whamala ke sa Tonga Hawaii. Kato ai te mihoko ko Christ Embassy Tonga, ko rea tu ke maulawa mai ke Stacy. E hiria e hoko ato kia e kau kiwa e kau angelo. Pea hoko atu kia i ko Sound Wave of the Pacific, Litia tau kafa, pea Peri tau kolo. Ko rea tu ki he Christ Embassy Tonga mo pea mai ke Stacy. Tain Princess, koi kātoanga whukene Heilala, peo koi theme, peo koi kawenga o ku tatakia i kātoanga, koi Tonga My Kingdom. Tonga ko hoku whonua, tonga ko hoku pulueanga, tonga ko hoku ofaanga. Ko tare rei ni iho ka ahi mai mei muri, mea rei ai whakātāa kau a whonua, o tau heni ai mai ni iho, ko ksio at penu ki ai ni iho, ko teki whase whesi o whaki e o se ngahi tau e tolu kua o si, paka mea rei e whakatā tau kau a whanua kou tuina nau fia lahi ke whakahoko e ngahi kātoanga kehe goi ni ke nau lawa mai ki tongani, tari rei ki mo tolu. Peo ki ai pima kau whakawhe ma kehe, ai nai lawa mai ke wike kātoanga o ki henia ta upupua, ta mahiwa opera mei Amerika, pe pehe whoki ke tama e traiva koni ko JP Foliaki, na ta kula te whaiva koni red, white and brass, na lawa te whalaite. O kia ia e fia lahi o ku lava mai i koe ni ki tau wha fia ia kātoanga a loi o tau tamatui. Pea pehe whoki kai ngahi reunion i kehe koni o ku lera te ngahi wike ka hoko mai. Mālo. Kore me ke hu whangai he tala whakatapu pa mi mo an. Kai ata mua ke whahātu ai mau i heni ko e Christ Embassy Tonga. Pea mau whamalumalu i mau whaiwhekau ko e tangatai o toa Pastor Chris o Iaklome. Pea kia Pastor Pio den Lawa. Ko malanga o hiva e whai e whanau i he pōni. O kutala mai Tuku'aho, Tonga Tuku'aho pea ulo. He ko tau taimien. O ku ngā unu mālohi ai lau mārie mā oni, o hange koe peau mālohi lahi. Kene kāpui ai whonua. Pea o ku malanga i ai o ngongo lerei pea mei he pirisone, ki he whare o tui. Pea te tau wakai, ki he whakaofo o e otua, i he kuanga whakaosko ni. Ko Tonga koe whonua moni tonu. Pea koe mo uia o prolific, ai mo ui o ku kehenga i he kuanga whakaosko ni. Tua hiki o whātu. Sisu. The Spirit of God is moving like a mighty wave over the island of Tonga. The word of God is preached to every corner of the land, healing the nation of Tonga. Oh, revival is taking place right before our very eyes. You know our faithful prayers have been answered. From the prison to the palace, the word of God prevails, and with the word in our heart, we declare, Tonga rise, shine. This is your time, your season.
Whamalo atu ki Christ Embassy, ko le atu ki he hiwai kau angelo, ke mea mai bua ke Stacy, ko le atu ke whakafofonga, ke lawa mai o whawhilo aki mai e nau kau hiwa. Malo. Ko hoko hake peke hiwa kau angelo, ko Sound Wave of the Pacific. Pea hoko atu au ki ai Pastor Barry Taukolo. Ko hiwa kau angelo, tatak mai e whaiwhekau. Se miskava. Malo. Kore ke u whamamaratu I he whatapakato u ngāwe aki I he programa Makehe Poni. Watulo atu Tani Pinches. A tāpa mo o mātua koe. Miapi tauhi ai, tauhi whalao e tau whanau. Ke maukau mai I hopangai e ahon. Moment whakolo hain, e whanau ko tūtūni he lao ke tauhi. Ke maukau mai ke ngai mea e society, siasi, ma community. Ko e kongaia, e mau programa whakaririu. O mau heni, o te ofa e Tangatai Commissioner Bisone, ke programa ko eni. Wa mono whakata ai whanau ko eni. Te maulere mai koe whakato. Ko hiwa ko ni, o nai whakahingoa ia e Mr. Polisi ko Manolo, a ka wola, e ne whakahingoa ia ko hiwa e ka wangelo. Pakuhinga ai rea angelo, ke lawa pehe ta maiki ko eni, o whakaulunganga whakaangelo ki nau tolu. I whetu ko toa peung mau o ki ai. Ka koe pōni mau whamalo atu he mau wawe mai ke mau kau I he whika mai ki mua. O inga ke mau turi peung matu e kau angelo koe petai me o pōuri ai mua hao. Ka koe whamalo atu whenga mare koen. O tū ke whanau koen ke mau whakato atu ki whatongia koni. O whatu.
Gloria, gloria,
Watulo watu. Tapu ke tu lang. Fatap ke tu wono wono fare. Linis kalau ni maha moyof. Tapati ke Palestina siasi. Kama kau takilot ko to abe. Faka langi kama mau tolo kau fanongo. Au hen he mo meriti ko ini. Le fata mo foto wa. Ya ko ho doli. Mau roi loto faka to mala moni. Ko le faka more at. Samba tui mo kau tak fonwa. Ko nga ko ki mau tolo. Ko kau ngahala, ko kau fai ko i fonwa. Ke nga auf. Faka more agi mau tolo. Ko ko hingwa ko vriam kin mangis. Mo me ko to abe. Mo tu anu no America. Na bawa mala ka puna. Ko nga hi kilo. Ko ais. Fetu'ungingila ke fonwa ni ngai ot muri ke heke. Pe ka wongo mo fanga to ko ni ngai ke heke na mafai. Fa to mala mo ni mo wi. Ko le fa mo ati ke tamatui. Kau mai kau takilo tu. Hoi ke fonua ka mai ka kai. Fa mo yang i mau tolu. Kala ke maha mau fa ka mari. Fa to ko ni ke mau fo ke Amerika. Mo tonga di fa hanga ngau to lele yang e. Lo ta e mau no fa api pa ko mau ngo e. Fa to mala ai me na mau fai. Pa mau ko fa mo le dai. Ke tamatui mo tonga ko to be. Hamesi mau tolu. Mo fa na ko ini tu avat. Pamalo puta semiskava mo hiva kau angelo. Got a 10K sound wave of the Pacific. Ke mo me mai bua ki mua. Ko kodat ka leo na tas tau kafa ke fa fe lo aki mai. Malo. Whadulo atu taine Princess Whalanglang. Pea koukore be ke u hufanga i e talamalu e whanua be moe lotu kakato.
ko kamata kia e whioi anga e whiawhine. Tumua ke puke whainga maari koen, ke whakahoko atua e kaunanga koen, ka maki tamai ui koen, amana ke na whakahoko atua e ki whohiwa e whiawhine. Taine Princess, koe whanau bena e whituuna me whunga. Koe kaunanga koe ni, tana lava atu hiwa i he taane e whituuna. Pea nana fuke i si i he taimi koe ia, koe taimi ni una fulalahi. Koe kaunanga koe ni, na mau whakoutua i fisi he tau e ua fulu mātolo. Pea koe toki fuafua tau sisi tahaini na ne mau e whiau hea fisi o gui koe Got Talent, Fiji Got Talent. Na ne mau ia i no tau hongo fulu mātolo. Pai kai ngata hea sisi taha, koe toki fuafua toko taha kehe ia mei fisi ke ne mau e whiau hi koe a fisi. Pea koe ni umaulava mai whia whini, ke kau whakataha, pea mga kulupu, kau mai kau hiva, kotoa be o kutau kau whakataha whia whini, i ono whakalangilangi e ki, a kia tare ni ti whakoloa ki naua. Tene whai atu e whai hiva, koe it is well with my soul. Malo abitu. When peace like a
whamalo atu ke Sound Waves of the Pacific, ka peona tasi, pe mauliti a tau kafa. Ko ra ten ka peri tau kolo. Pea hiri ai temi a Pastor Peri tau kolo, e hoko mai ai ke special performance he poni, ia tau pupua. Hoko ai, ko e Free Church o Tonga, pe sias Tonga tawa taina. I mo toki lava mai pe ki mua, hoko mai pe, ko ra peke kai kau mai ke programa ke mo hoko mai pe, tau hoko rei pe tau programa se afin malo. Ko le vege ufanga ingai fata mutabe kwa faki la poin ke tan bisesi mambe foki ke ai tonga to pe ufata pua e tau fea anga e fafkoni ta ngi mgan ke fai pa ki fo hiwa e fralang langi ai otua e fafini i va ko ni ko fam ki e to sa me ona ta pe ai frata e o tua ki whanongo ki utangi tokanga ki e klotu, te utangi te koe me ngatanga mamani. Wa tau mia hokuloto ke ki tataki au ke he maka o maalunga ki e te au. E nā ki hoko ko hoku ngaki i ko whare maalunga pia malo i ki whili te unofo mao i ho whare whiktaki o ta ngata pe te whalala ki he malo o kapakau. Pawhetai e ki o koe ni whambe ke whae hiwa. O whamalo ke o whae tu. Maulunga ia de au Sisu Whagadolonga mai Sisu eba boi pe Pegi whanongo mai Ki hoku le o
Sisu e me boi pe. Te noa mau I fale o ta e ngata. Falagi o kabakau he o kumalu. Te noa mau I ao ke uhiwa ki a te koe Sisu. Whakamalo ki o wha o ta e ngata. Ke whanongo mai ke hoku le o. Te tangi a te koe me hoku loto. Te tangi au ki e baka maunga I a te au Sisu. Whaga no longa mai Sisu e me boi pe. Te noa mau I whale o ta e ngata. Whalagi o kabakau he o kumalu. Te noa mau I o ao ke uhiwa ki a te koe Sisu. Whakamalo ki o wha o ta e ngata. O kanga ma Sisu ke e kukole. O whai atu mei he panu o e mate. He o koe me Sisu na ake mate. Ke hui ai e kuhi a kotoa pe. Noa mau I whale o ta e ngata. Whanagi o kabakau he o kumalu. Te noa mau I o ao ke uhiwa ki a te koe Sisu. Whakamalo ki o wha o ta e ngata. Oga ma Sisu ke e kukole. Whai atu mei he panu o e mate. He koe me Sisu na ake mate. Ke hui ai e kuhi a kotoa pe. Noa mau I whale o ta e ngata. Whalagi o kabakau he o kumalu. Te noa mau I ao ke uhiwa ki a te koe Sisu. Whakamalo ki wha o ta e ngata. Te noa mau I whale o ta e ngata. Whalagi o kabakau he o kumalu. Te noa mau I ao ke uhiwa ki a te koe Sisu. Whakamalo ki wha o ta e ngata. Whakamalo ki wha o ta e ngata. Whakamalo ki wha o ta e ngata. Tau kolo.
Koe, moment koe ni, koe toko at ka mona palu ki anang o whakawhelo aki mai a special performance upon ni. Mala. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice in it. Ko kole ke hufanga I he ngahi whakatapu ko osa na whaki. Ka whamalmalo te lot lelei, na kamata ake polo kalama whakoloa o e whiawhini. Ka tā mua ke whakaha atu, ai ki tangata hiva koeni, me I wāo tuu pe mo whāhefa, ka kunofo I New York. Ko tā upupua, ko anga mahe niu hiva ia opera tenor. Ka ko e whiawhini, ne whi mau pe ke whenā pasi ai whasi o ne hiva, pe mo ka veinga o e whiawhini. Ne whiri mai fo I whasi ko witness, pe ko whakamo oni. Ko uhi ko ngahi tā puaki, wa usia I tā upupua, ke ne mo ui. Ko tala noa ni e whakaamu ni ko Timasi, ko Samsoni mo ngahi mafi, o eiki. Na e loto pea tā o ke whakahoko atu mua, ko iana e toklela ki Amerika, pea mai whainga maarie ki he akapulu fo Amerika, ka ko ene whetaulaki pea mo e eik minister tak mamata ono po whekita mo e loa uto I kamanu. Na e hoko ko tā puaki ki ai. Ene lotonga ngā ue ko whafunga e tonga ki he kautaha e ngā whatahataha a mamani. O mea ngā whekita pea pehe foki ki he kautaki o ngāhi puleanga mo ngāhi whanua e Pasifiki. Ki he fuafua konseti a tau. Hili pea na whetaulaka tau pe mo teim kiri te kanawa. O whaloto lahi ia he whine hiva iloa koe ni ke kole ki ha skola sipi. Na I toko te au tupu e kau kole skola sipi. Na uwhe auhi o whoaki e skola sipi e wha ki he ako maalunga taha I he musika pe ko Juilliard School of Music. Na I kau a tau pupua I toko wha koe ni. Hili pe iahanga o tua tāpua ki e tau o lava hiva ngai stays ke he kehi maamani. Sia mane, sia pani, sia ina. Iu lope. Kana I kei ofa mai peki tongani. He tau ni anga lelei ai potu ngau e tak mamata ke whafok mata pupua ki he wike Heilala. E toki hiva opera he pule lulu. Ko e whamui taha ne ahi mai tahi hiva fitu mo ne tangata egi ko Sione vei pupua. Ke hiva he konfele niska kato se asue siriana tawa taina tonga. I e whiawhini o loto fia mo honga ia upito tau pupua. Ke hiva whawhetai ko uhika ngahi mana ai eiki kene mo ui o foki mai ki tongani. Kātaki, ke tau paspasi a tau pupua. Testing, testing, testing. Oh Lord, what manner of man is this? All nations in him are blessed. All things are done by his will. He spoke to the sea and the sea stood still. Now ain't that a witness for my Lord? Ain't that a witness for my Lord? Ain't that a witness for my Lord? My soul is a witness for my Lord. There was a man of the Pharisees. His name was Nicodemus, and he didn't believe. The same came to Christ by night, wanted to be taught of the human sight. And Nicodemus was a man who desired to know how a man can be born when he is old. Christ told Nicodemus as a friend, man, you must be born again. He said, marvel not, man, if you want to be wise. Repent, believe, and be baptized, and you'll be a witness for my Lord. You'll be a witness for my Lord. You'll be a witness for my Lord. My soul is a witness for my Lord. You read about Samson from his birth, strongest man that ever lived on earth. Way back yonder in ancient times, he killed 10,000 of the Philistines. There no Samson went wandering about. Samson's strength was never found out. Till his wife sat upon his knee, she said, tell me where your strength lies, if you please. Now Samson's wife, she talks so fair. Samson said, cut off my hair. Shave my head just as clean as your hand, and my strength will become like a natural man. Oh, Samson was a witness for my Lord.
Samson was a witness for my Lord. Samson was a witness for my Lord. My soul is a witness for my Lord. There's another witness. Now there's another witness. There's another witness. My soul is a witness for my Lord. My soul is a witness for my Lord. And if you want to watch more of Ta'upupua, you're more than welcome to come and buy some tickets at the Tonga Tourism Authority office for his concert on Wednesday. It is not free because this is a charity concert. All the proceeds are going to charity. O toi pasipasi I mai pia Ta'upupua au I makainga. O ko na tēni ki he Sasi tonga tawataina ke lava mai mua ki he Stacy. O si ai sasi tonga tawataina hoko mai ki ai a Kolani Singa mo e sasi aho fitu. Pe hoko ki ai ko Assembly of God ho makeri kao. Malo. Kore peke whamalmalu atu he ngai tala whakatap. Ko osi au whaki he kamatanga e tau porokalama he whiawhini. Kai atabok mautolu, ai tautupu, ai sastonga tau ataina,
koloko maufanga. Pe ko e whanau aha wako ako. O e sastonga tawa taina maufanga. Ke mau whahoko atu e mau tarango fua. Mue whakakoloa ko ombak mau tolu. I he polokalama fiaf koe ni. Pa mau lau tapaku, pa mau munu ia. Tane princess. Koe ki hiwa koe ni. Moe ki whanau koe ni. Koe ki hiwa vea e tamsi ko whahalami lang whawhanua. Pea mau whiawhia koe vuafua taimien ke mau kawai he polokalama peheni. Kono whahufunga i o sias lahi. E sias tonga tawa taina. Pea ku mau whiawhia. Koe hiwa wa mana ke mau whahoko atu. Koe taki au. Tō ia pia me he sāme ua tolu. Taki au i halau maanoni. Koe hiwa au wa mana ke mau whahoko atu. Pea mumea mai pe malo abita. Te deu, punau.
Mo te pasi i mai e sasi tonga tawa taina o maufanga. Taine whawhanglang o ku pehe mai ki kai he pehe mai. Nake whotu e pōkara mai ko kau maufanga tā pena kiwa. O nai kai. Nake kua whotu o pōkara mai ne Fetu'ungingila. O ka pau kia ngahi mea re rei tau tu pou i. He ko whina ngalo pea e ki. Ada foto e programa ko ni. Ko na ten ka kola ni singa pe mo Seventh Day Adventist ke mo lava mai mua ki he Stacy hoko mai kia ya Assembly of God homa kerikao. Pea Sisu ko Fetu'ungingila. Ya ka pa mo fatonga yo tu o ua tau paspasi. Double portions ma upe Tuku'aho.
Testing. Kola ke hufanga he talafatapu ko o sa fakia me feituni. Kaya ta me fine moto an ke fa hauka tai ki kauhivani. Ko kauhivani e Colin Singers me vaini sias afitu. Pea ko hiva te mau whakalanglangi ake eiki he poni o pe yono whakalea si hova si aila. Ko tahaya ngai huawhai o tua pea o pehe ono uhinga tene tokoni kia te koe i taimi te ke whia mauai hamea o whaketapu e kina lau maali e kotoa. Just. Testing. Test. Hova saila koho kutauhia hono huafa whakamo ui Immanuela teu ia te koe hono huafa whakamo ui e i kai hawhai ngata a ia ko hatali o kupapau puke mau e tala ofa ofi e mau tene fea ko e vaiki e fie inua ko e mana me olunga ko hoku kau me a mamaia o kune kumia o kapu li ai hala ko si hova ke tataki ko Whakamo oe anga hala tu uhe mo ni ko au pe koe eiki i o ko au pe koe mo ui koe eiki pulem koe huhui koe a koe hala moe mo oni tamai vai o mo ui satai si hova ko eiki e i kai hawhai ngata a ia ko hatali o kupapau puke ke mau e tala ofa hopi e mau tana feo ko e vaiki e fie inua ko e mana
Pamaloat ka kolan singa pa mo e sa fitu. O te paspasi mai, no vehe pe ane nai tua ua. Kolat ke Assembly of God, AOG ho makerikao, ke mo lava mai mua ke Stacey. Hoko mai kia ko Sisu ko Fetu'ungingila, pe hoko mai kia ko Tonga Christian Church, pe tau whaka osi ki he tuataki langi choir. Malo. Kore ke hufanga i he whakatapu kakato na he whakahoko he MC, po ke taki na tataki ki tau tolu. Ka tā mō ke whawhiloaki atu i tau kauhiwa i he whiawhini. Ko e whamalo ma ke he tahine princess, Sisu ko e Fetu'ungingila, Potungau e takmamata, pia peheke ngai Potungau e kotoa pehe, o me whainga maari e, maki mau tolu ko siasi moia kai wholofola, pia ko living by the way te o whaiwhikau ai a whaiwhikau pili hefa. Pia ko e hiwa nai whauia e tangata ko ne mamao atu ko le mani te samuna, pia oku ko e mau whai hiwa ko whaiwhikau te vita mao. Pia ko e mau tā hiwa he whiawhini, oku tatakia e la tū souvenir. Pia ko hiwa te mau omi mak tau tolu he whiawhini, to oia me sione tahani mā. Pia ko Sisu pe ko e vaine. Pia ka taha mea te tau whiri ki ai Tonga, tau whiri ke tau piki ki a Sisu. Ko le whamore more atu he whiawhini, ka iaha re o ua, whamore more ki mau tolu he ua wha Sisu. Whanongo koe ki he rea hiwa. Pia pe hoko ko tāpuaki, pia tāpuaki na mutauru he iki he tau sāme he whiawhini. Mahalo.
O te paspasi mai AOG o makerika o te kaiga. Kone atpeni ki he Tokai Kolo Christian Church o pau mo whainga maari e mo tolpa mo lava mai mua ki he Stacy. Kai toko katu e ke he Sisu koe Fetu'ungingila. Kai tuka te hoi kukai ngā koe programa pongpongi o whai ki sumpa au huheni e hawhi ono. Koe tui peuk lahi ngahi kātoanga kehe o kurere koe whainga maari ngi mo lava ma au ki heni pe. Haua pe taha tau kau pe ai moi rei hono teke he kātoanga Heilala kone ta uni. Malo. Korat ke Tokai Kolo ke mulava mai bua ke Stacy. Ya peki tau ki ririu leka pe programa ke toki hoko mai Sisu koe Fetu'ungingila o se Tokai Kolo. Malo. Malo. Kore pe ke u whakamalu atu. E ngai tala whakatapu kotoa pe ko a whaki ho tau hawhangani. Whakatulou atahine, Princess. Ka ata pe mo oko ai whainga maari e koe ni ke whakahoko atu. Ai kinau tolu e whanau koe ni kinau lava mai ke whakahoko. Ai polo kalama e whiawhini. Pai ke lava mai ai tau tupu e siasteo Tokai Kolo whakaluku fua. Ko e whanau pe ni pia mi he wahenga mauwhanga sias Tokai Kolo. O kunau lava mai ke whakafofonga atu ai siasi i he polo kalama e whiawhini. Whatawange pe e tokoni atu ka teki moutolo. Ko e ki whakakaukau o e hiwa kunau hau mo ia. Ko whakamanatu atu pe. Ka pau o ku ke whakakaukau ke lava ki he vandi pia ke mau ai mo uita e ngata kai to iai hafounga ia. Whakamore more. Ta tawai pea te ke mau lotu tuolahi. Pia ta tawai pea pe te ke whaiha ofa lahi ki he kaupāia mo masiva. Ka kui kai te ke mau a Sisu kalaisi. Hei kai te ke au koe o mau a he vani mo moita e ngata. Koe whakakaukau ia o kulava mai pia mo e whanau tahine Princess. Pia whakatauange pe e toko ni atu kia te tau tolu kotoa pe. Malo tua whatu. Come on.
Sares, assim. Ko fe mo be fe ma koi. Mo se mo ke no fong e ni. Ha me alai. Assim. Popu tu la hai mo na aku. Vei iwa mo mo ui. Okay lo. Nagmohe o misi ane po. Nakutoki he. Pia vela. Pia wafo hake. Popu tu ulahi mo ui. Nagwhakaukau pia koe kuau ke he lotu. Ofa ke masiva. Ma ulotu. Ngau ele rei ko toa pe. Pen pia te maa mo tangata. Kai hoko e kumisi ane po. Toi vei iwa whakaukau. Mea ne he ke maa ai mo i tangata. Toko ua. Ko ngai uni mea ko toku ke whakamatala ki ai. Ho mau lotu. Ho ofa ke masiva. Ko ngai ngau ele rei ko e ku ke whai. Ko ngai ngau ele rei ko toa peia mo whakaofo ofa. Ka koini. He kai tike lava koe mau e mo i ngata. Ko ke ilo e mo i ngata. Ko mea ofa ta e totongia e otua magtau tonu. Ka koe mea koe ke ta whai. Ko pau pe ke ta taria Sisu. Pe ko hono ai e taha. Ko pau ke ta whanau i fo ou. Ka ta lava ke ta mau e mo i ngata. Ka ko whakampe e whiawhi. Ke ki whakawhanong mai. Ke ki hiwa te mau whakahoko. O tala noa ia. Ke he whaunga. Te ke lava e o mau e mo i ngata.
Ko na ten ke Sisu ko Fetu'ungingila ke mo lava mai bua ki Stacy. Toi pe tau itemi ospe itemi ko ni toi pe tau itemi ta. Mal. Kole pe mua ke unga aki. Pe hufaka tu pe i ngahi tala whakatapu ko whaiat me muani. Kai ata pe mua mo Sisu ko Fetu'ungingila ke te whaiha hiwa whakalanglang o tua ma ki tau tolu he pōni. Ko ka veinga pa ko tau mua i ki hiwa ko ni o peheni. Tonga Sisu pe ko maluanga. O kuto oia mi he tohi o palo veape wa he Halaevalu ves hongo fulu. Pa pehen hono lea i he whakapāpalangi. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. I hope this song will be a blessing to you all tonight. Malo aupito.
o uafa Sisu Tau kau mua eiki Tau kau mua eiki Tau kau mua eiki Hapai hake atonga ki o uafa Sisu Tau kau mua eiki Tonga monu ia Tonga monu ia Tonga monu ia O Sisu Tonga monu ia Tonga monu ia Tonga monu ia O Sisu Tonga tuhake Tau hiki a Sisu koe pale tua ki Tonga Tonga tuhake Tau hiki a Sisu koe pale tua ki Tonga Tonga monu ia Tonga monu ia Tonga monu ia O Sisu Tonga monu ia Tonga monu ia Tonga monu ia O Sisu Sisu kan malu anga Tonga Sisu kan malu anga Tonga Sisu kan malu anga Tonga Sisu kan malu anga Mau atu ki kau hiwa Sisu koe Fetu'ungingila toe wako e papaspasi Kona ke kau kwaia e tuatakilangi ke mo lava mai bua ke Stacy ke tau ai teim whakaosi ni o poni ko mo mau pe mo lava mai ke Stacy ka taki o tako pespeika ni ke whawhiloa ki atu timi malo Arise and shine and give God the glory and glory. Rise and shine and give God the glory and glory. Pawhetai ke iki, ko iwi ko e whaingamari e ko omi maa e tautupu o tuatakilangi, Sias Wesleyana tawataina o Tonga. Pea ko huwhangai tahine whakalanglangi, ai pe whoki ki he ki mautau hono kotoa. Ko e ki siaseni o ku takimu ai a Lady Mere tui hangana, pea ku mau fia ko ihi ko e mau kau whakataha i he pōni. Ko e tautupu o tuatakilangi, ko whakahingoa ko i ulo atu. Pea ko i ki whanau o ku vari a ki pē taa eiki.
Pea koe poni, koe omi pe ai fasi koeni, ki antema o gui koe whakamalo lahi. Pea ko hono ki pui pui tua o e whakamalo lahi, koe pehe, koe kamata o hono whau o e tāanga koe ni mei he taimi o e tui hono ua. Pea kuo lawi lawi tau ai hivani, pea kuo puke ia he ki tau tupuni ko ha antema ke whai ai whakawhitai o e pōkoe ni. Wai o whalahi atu pea mo e tala monu ko hi ko e amanaki ke hoko sia ho tau tui ko tui ono a hono ono ngofulu i wha tau a hono aho alo i pea tau whakawhitai ai hakai langko tau ke tui o tau ofa ki ai. Whawhitai, malo. Taha, oa.
O toi pasipasi I mai ai a pesipeika mo e timi me hi tua tāki langi. Ko ai te whakaosia po ni tahine Princess Kauni. Sinaitakala. Ko te whamore at pe mauloloa tau polkalama. Ko lava ia ai te me taha he po ni. Ko whamalo at ke feituna. Roto maulalo. O mea mai ke polkalama o au ke taimi koe ni he koe mau lawe I pe koe taimi whemo e kina lahi eni. Peo ku o tēnā whakamalo whawhunga te mau ik minister pe he whoki ki he Sisu koe Fetu'ungingila. Ha whakamalo at ke feituna. Na e whakainasi a kipeau ai whakaosi ai area whakaosi. Ka uki ai peki o kai peko tope ne ai peki palakalafi ne taha te ulau wawe atu pe he ko pe he pe ko e ki palakalafi wawe ni ke whama popo ke tau polkama he pon ka te ulau te rea whapiritania. It was just a word that that was shared with me by a pastor, a word that was given to the late Princess Mary Sukitapu by Dr. Cindy Jacobs, and I think it's the right word to wrap up the program tonight. And I'll just read it in English. I am honored to call you my friend. It's an honor. And the Lord would say for Tonga, I am going to visit. And in my purpose, I created these jewels of islands and strung them together like pearls in the ocean. I made them three for my church, Father, Son, and Holy Spirit. I call them to be seed in the ocean of righteousness. I planted them away from the coastline of other nations, so it is established a wall of righteousness. And the Lord would say, the enemy is trying to come in like a flood, but I will raise up a standard. I myself will do it, for I must answer the prayers of the generations. They are yet to be answered, says the Lord. And the Lord says, not only will Tonga be a transformed nation, but it will be a model nation. It will be one that many will come and say, I will write my constitution like this nation. I will come and find out what they have done, and the Lord would say that there is a battle, and it seems at times that it might tip the wrong way, but no, it will not, says the Lord. It will tip to the righteous side, says God. And I'm going to begin to build a business climate to such an extent, says the Lord, that the young people that have left are going to start coming home. For I will whistle for them from the ends of the earth, and they will begin to be stirred. They will not even know what it is, but they will call their mothers and fathers and say, I must come and build this land, says God. So the Lord says to you, be assured all will be well. It will be well with the soul of this nation, says God. I am going to bring the tourism. I see resorts built. They're going to be beautiful. I'm going to build the tourism industry, says the Lord. I'm going to do something with the fishing as well. I'm going to begin to build infrastructure. There will be roads, and it will be like a highway of holiness. For Isaiah 35 says, the desert will bloom like the rose, and this land will bloom like the rose of Sharon. And God says, because you will stand for Israel, I will stand for you, says the Lord. Amen. Leva ai whakahoa kau tatawatu. Ko rea tueni ke whaiwhekau, ko riwāti ke whakaosia ke tau polkama ke res malo. Ai ke tau whaosi. Bea koe keresi ai eiki ko Sisu kalaisi. Mo o whalahi ai o tua ko ia e tau tamai. Mo whiohi maa, mo maa oni oni ai lau maari e maa oni oni. Ke he tahine prinsesi ia. Pe hou eiki, mo kāinga ofa kotoa. Mo tau whanau e houa koe ni, pe ke oua na ahiri kai whai pe o taingata. Amen. Ko e lawa katoi a e whawharanga tonu o e poni. Pea me Heilala Village, pea me loto Nuku'alofa. Ea ko e polokalama ki hono whakalangi o otua. Arise Tonga, a no taumua o e poni. Pea whiunga whakatoa a e kau
hiwa na nau kau mai ke pokalama koe poni, pia mai kau hiwa e toko tahawha, ka mafuki ai special performance na e whahauko ia e ta'o pupua, ka koe tangata iloani i he hiwa orchestra. Pia whadaonge pe na e ongorerea toa e whahoani ki he tapakotoa pe o mō mea mai mi ai. Pe whafunga e tu ai kau whawhatungi e poni. Alipate ki sina, pita taka fua. Whatareu tu i fua, kua me sake whamukio.